Bir önceki videoya gelen yorumlar beni gerçekten mutlu etti. Öncelikle hepinize teşekkürler. İzleyicilerimin bu kadar ilgili olması beni araştırmaya daha çok teşvik ediyor. O halde hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. İyi seyirler. Sultan 4. Murat 11 yaşlarında tahta geçtiğinde, arkasında Sultan Genç Osman'ın bıraktığı yarım kalan işler, önünde ise Yeniçeri Ocağı'nın siyasete sert müdahaleleri vardı. Devleti ne padişah yönetiyordu ne de padişah vekil sıfatını taşıyan annesi. İpler fiilen Yeniçeri ağalarının, bugünkü ifadeyle Yeniçeri generallerinin elindeydi. Yeniçeri generalleri sarayın iradesine tabi olmayı reddetmiş, kendi iradeleriyle de tam olarak devlete hakim olamadıkları için iki başlı bir görüntü ortaya çıkmıştı. Bu da siyaseti tamamıyla tıkamıştı. Halk perişan bir haldeydi. Korkunç bir kaos, görülmemiş bir devlet buhranı yaşanıyordu. Siyasetteki olumsuzluklar ekonomiyi de sarsmış, mali yapı kontrolden çıkmıştı. Denetimsizlik yüzünden her şey gitgide başıboş bir hale geliyordu. Rüşvet başını alıp gitmişti. Küçük bir azınlık kaostan para kazanarak kargaşanın keyfini sürerken halk çoğunlukla eziliyor, hırpalanıyor ve zorlanıyordu. Yeniçeri Ocağı ise iyice bozulmuş, askerlikten başka her şeyle uğraşır olmuştu. Askerler ticaret yapıyor, kimse hesap sormadığı için bir paraya aldıklarını zorla 10 paradan halka satıyordu. Kimi askerler berberlik, kasaplık, manavlık gibi işlerle uğraşıyorlardı. Kısacası devleti kılıçların gölgesinde kuran Yeniçeri Ocağı tümüyle şirazesinden çıkmıştı. İşi öyle bir noktaya getirdiler ki yaptıklarını hoş karşılamayan Sadrazam Ahmet Paşa'nın kellesini istediler. Buna razı olmayan çocuk padişahın yüzüne karşı Genç Osman'ı hatırlatarak tehditler savuruyorlardı. Çocuk padişah çok sevdiği yardımcısını isyancı Yeniçerilere vermek zorunda kaldı. Sadrazam anında linç edildi. Yerine kendi beğenilerine ve çıkarlarına son derece uygun buldukları Topal Recep Paşa'yı sadrazamlığa tayin ettiler. 4. Murat, ağabeyi padişah Genç Osman'ın katline şahit olmuş, amcası 1. Mustafa'nın 2 defa tahttan indirildiğini görmüş, annesi Kösem Sultan tarafından naiplik adı altında devlet 10 yıl idare edilmiş, tahta çıktığında sadrazam olan Kara Ali Paşa tarafından ölümle tehdit edilmiş, Nedimi ve sırdaşı Musa Çelebi'nin katliyle en sevdiği devlet adamlarından biri olan Ahmet Paşa'nın kapı kulları tarafından linç edilmesini izlemiş. Şüphesiz ki yaşadığı tüm bu olaylar kendisinde bir takım psikolojik rahatsızlıklar yaratmış. Yaşadığı tüm bu olaylardan sonra çok sinirli ve sert bir mizaca sahip olmuştu. 4. Murat, Genç Osman gibi sorunların farkındaydı ve bir şeyler yapmak zorundaydı. Ama bunu belli etmemeliydi. Yavaş yavaş kurallar koyarak Yeniçerilerin gözlerini korkutma peşindeydi. Kendisinin de kullanıyor olmasına rağmen içki ve tütünü yasakladı. İçkiyi ve tütünü yasaklamasının nedeni meyhanelerin ve kahvehanelerin Yeniçerilerin elinde olması ve İstanbul'da sayıları gittikçe artan bu yerlerde iktidarı deviren, hükümet kuran siyaset muhabbetlerinin artmasıydı. Bu sebeple Büyük İstanbul yangınını da bahane ederek içki ve tütünü yasakladı. Kurala uyulup uyulmadığını bizzat tedbirli kıyafet gezerek denetledi. Bu denetlemelerde binlerce kişinin kellesini aldı. Bu klasik bir içki yasağından ziyade genç bir sultanın otorite testiydi. 4. Murat ayrıca devlet mekanizmasındaki bozuklukları düzeltmeye de gayret etti ve bu bozukluğun çokça rüşvetten kaynaklandığını düşünüyordu. Bunların üzerine 4. Murat tüm bu işlerin altında imzası olan Topal Recep Paşa'nın ölü bedenini isyancı Yeniçerilerin önüne attı ve tüm Yeniçerileri kendine biat etmeye zorladı. Gücü eline alan 4. Murat 1638'de Bağdat'a sefer düzenleyerek Bağdat Fatihi oldu. 4. Murat dönemi bozulan devlet mekanizmasının biraz olsun düzelmesi ve gücün tekrar merkezde toplanması bakımından çok ama çok önemli bir dönemdi. Bağdat'ı almaya çalışmak, Bağdat'ın kendisinden daha mı güzeldi ne diyen bu genç sultan 27 yaşında sirozdan hayatını kaybetti. Abi 4. Murat'ın vefatından sonra 25 yaşındayken tahta çıktı. Sultan 4. Murat'ın ani vefatı sarayın bir köşesine hapsolmuş ve zaten ölüm düşünceleriyle harap olmuş Şehzade İbrahim'i çok sarstı ve padişah olduğuna inanamadı. Annesinin ve devlet erkanının ısrarlarından ve abi Sultan 4. Murat'ın cenazesini gördükten sonra abisinin vefat ettiğine kesin olarak inandı. Sultan 1. İbrahim tahta geçtiği ilk yıllarda sinir hastalığı yüzünden sık sık kriz geçiriyordu. Ancak daha sonraki yıllarda devlet işleriyle bizzat ilgilenmeye başladı.
Sultan 1. İbrahim tahta çıktığında soyunun tek şehzadesi o kalmıştı. Osmanlı tahtına varis olacak kendisinden başka şehzade bulunmadığı için kardeş katli yaşanmadı. Yalnız bir sorun vardı. Kendisinin de çocuğu yoktu. Uzun bir süre çocuğu olmadı. Bu yüzden ilk oğlu Şehzade Mehmet doğduğunda ülkede şenlikler düzenlendi. Sultan 1. İbrahim çok cömert bir padişahtı. Fakirlere ve kimsesizlere yardım etmeyi çok sevdiği, çıkardığı fermanlarla açlık ve kıtlığın önlenmesine çalıştığı ve kediler kışın sokakta üşümesinler diye yığınla para harcayıp kedilerin sığınabilecekleri yerler yaptırdığı kaynaklarda geçmekte. Haremdeki Voyvoda Kızı adlı cariyenin anlattığı bir masalın etkisinde kalarak sarayın bir odasının tamamını samur kürküyle kaplaması gibi olaylarının dışında genel kanı diğer bütün abileri boğdurulduğu için psikolojisinin bozuk olduğu, çabucak sinirlendiği ve ani tepkiler verdiği şeklindedir. Ama 1. Mustafa ve 5. Murat seviyesinde bir deliliği olduğunu birçok tarihçi kabul etmez. Sinirleri yıpranmış bir insandı İbrahim ve hiç kesilmeyen baş ağrılarından müzdaripti. Bu sebeple yemek bile yiyememekten şikayetçiydi. 8 yıllık iktidarında devlet düzeyinde hiçbir katkısının olmadığı doğru. Ancak tahttan indirilmesi ve akabinde 10 gün kadar 3 metrekare büyüklüğündeki bir hücrede kalması çok dramatik olup hiçbir hükümdarın, hiçbir insanın hak etmediği bir şekilde yaşamını yitirmiştir. Babası hapsedilince 6 yaşında tahta çıktı. Ava merakı yüzünden Avcı Mehmet olarak tanındı. Avcılıktan dolayı ata çok bindiği için kamburu olduğu rivayet edilir. Sultan 4. Mehmet 39 yıl gibi uzun sayılabilecek bir süre tahta kaldı. Bu sebeple Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra en uzun süre tahta kalan padişahtır. Edirne'den Atina'ya kadar geyik avlayan, yönetimi vezirlere, özellikle de köprülülere bırakan bu padişah çoğunlukla hayatını Edirne Sarayı'nda geçirmiştir. Rivayete göre ava o kadar düşkündür ki 39 yılın 15'ini Edirne'de avda geçirmiş. Ayrıca Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın Kanuni'den daha fazla asker toplayıp Macaristan'daki çok da mühim olmayan Yanıkkale'yi almaya gidiyorum deyip Viyana'yı kuşattığını da düşünürsek kendisi pek de uyanık değilmiş. Bir rivayete göre 4. Mehmet'in ava bu denli meyletmesinin asıl sebebi baba diye hitap ettiği Köprülü Mehmet Paşa'dır. Valide Sultan Köprülü'nün öne sürdüğü şartları kabul edip Paşa'yı Vezir-i Azam yaptığında kendisi henüz 16 yaşında bir delikanlıydı. Ve Köprülü Paşa padişahın işine fazla karışmaması için biraz da Valide Sultan'ın işbirliğiyle ava çıkmasını teşvik edermiş. Edirne'de av alanlarının saraya daha yakın olması, İstanbul'daki veba salgını ve padişahın yaşının küçüklüğüyle birlikte onun neredeyse sürekli Edirne'de kalma sebepleri arasındaymış. Tahtı döneminde 2700 kişinin öldüğü, 700'den fazla yapının yandığı bir yangın gerçekleşti. Yangın sonrası kentte kıtlık ve veba salgını başladı. Çınar vakası olarak bilinen Yeniçeri ayaklanması, genç padişahın sarayın içinden istenen ağaları idam edip surlardan aşağı atmasıyla ve Yeniçerilerin bu kişileri çınar ağaçlarına asmalarıyla sonlanmıştı. 4. Mehmet'in tahttaki durumu 1683'te Viyana önlerinde başlayan bozgunun durdurulamaması yüzünden sarsıldı. Ordu ayaklanarak padişahın tahttan indirilmesini ve yerine kardeşi Süleyman'ın geçmesini talep etti. Bu talep kabul gördü ve 4. Mehmet 1687'de tahttan inmek zorunda kaldı. 4. Mehmet tahttan indirildikten sonra iki oğluyla birlikte Edirne Sarayı'na kapatıldı ve hayatının sonuna kadar burada kaldı. 2. Süleyman, abi 4. Mehmet'ten 3,5 ay küçük olduğundan dolayı tahta çıkmak için tam 40 sene boyunca abinin tahttan indirilmesini beklemek zorunda kalmıştı. Sarayın bir köşesinde 40 yıl boyunca hapis hayatı yaşamış ve 4 yıllık hükümdarlığı ilk gününden son gününe kadar sıkıntılarla dolu olarak geçmişti. 2. Süleyman, Osmanlı tarihinde en uzun süre veliaht olarak bekleyen padişahtır ve tahta geçirileceği zaman buna inanamamış, öldürüleceğini zannederek muhafızlara direnmiş ve sonra annesi tarafından ikna edilmiş. Sultan, Köprülü ailesinden Fazıl Mustafa Paşa'yı sadrazamlığa getirince işler bir ara düzelmeye başladı. Yeni sadrazam kaybedilen birkaç yeri geri aldı. Bozulan devlet düzenini yeniden kurmaya çalıştı. Bu sırada padişah ise birdenbire hastalanıp yataklara düştü. Vücudu gün geçtikçe su toplayıp şişiyor, yerinden kaldırılırken bile ağır acılar yaşıyordu ve hiçbir tedaviye cevap vermiyordu. Talihsiz padişahın ölümü de gayet ilginç olmuştu.
Tarihçi Defterdar Sarı Mehmet Paşa'nın eserlerine göre Hekimbaşı sultanı fazla diyet yaptırarak öldürmüştü. O zamanlarda bilinmesi pek de mümkün değildi padişahın böbrek yetmezliği çektiğini. Hekimbaşı padişah fazla periz ettirdiği, su içmesini bile yasakladığı ve böylece padişahın ölümüne sebep olduğu gerekçesiyle Yedikuleye hapsedildi. Abisinin ölümüyle tahta geçen 2. Ahmet, Arapça ve Farsçayı çok iyi biliyordu. Orta derecede bir eğitim görmüştü. Devlet işlerini çok yakından takip eder, hasta bile olsa divan toplantılarına katılırdı. Zaman zaman kıyafetini değiştirerek halk arasında dolaşır, insanların dertlerini sabırla dinler, çare bulunması için gerekli yerlere emirler verirdi. Sultan II. Ahmet bir mesele hakkında uzun uzun düşündükten ve bilenlere danıştıktan sonra karar verirdi. Sanatkarları korur, onlara değer verir, daha iyiye ve daha güzele yönelmeleri için çalışırdı. 3,5 yıl saltanat sürdükten sonra yakalandığı siroz hastalığından kurtulamayarak 1695'te Edirne'de vefat etti. Videonun sonuna geldik. Fikirlerinizi, görüşlerinizi veya istediğiniz bir konu hakkında video yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.